An grasya ni Kristong kagurang nantan pagkamot kan Dios asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indogabos. Po nina po.
O, mga disipulos tabi, kung pwede, pakipasibog po ang mga tao. Iwasan po iyan dyan sa parting iyan. Dyan po mapwesto sa mga pasos. Salamat po. Pati po digdi. Digdi man pong parte, tamalaog dyan sa Roman po ang mapisto dyan na pasos. Check. Sound check. Sound check. Sound check. Day po, kimadigding tawo. Day po, kimaigdi. Tara, Virgen Santísima, kamahal-mahalim Maria, ang sakuntingog danguga, tapanonin gaya-gaya, sakit mura sa halia, ta si Jesus na buhay na, ngunyan mag-awit kita, ning maumang aleluya, orena, nilangit, magayaga, hayatang ang simong pinanga, nga kinabuhay, balik, siring sa sinabi niya, aleluya, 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 aleluya. Mabut ang Diyos. Hello.
payong. So mga pasos po, digdi na po sa atubang po sa may stage. Oy, dahil man na. Hello. Hello. Maray na aga po sa Indo Gabos, mga tugang. Ang misa po niya tong unyan, may mga dulot pa sa salamat kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Benito San Joaquin, Mr. and Mrs. Rani Kaintik, Mr. and Mrs. Mariano Filio Jr. and family, Mr. and Mrs. Rolly Pelio and family, Daniel and Rochelle Lee and family, Raquel Filio and family, Mr. and Mrs. Roel Filio and family, Neil and Rose Cortez and family, Mr. and Mrs. Adrian Leroy Andales, Mr. and Mrs. Boy Palaypayon, Chedeng, Romy, Rowena and family, Pobles family, Annie Macandog, Eliza Musa, Attorney Maria Yoradel Adrales, Chi Borromeo, Acela and Sami Hetomo, Bubuy Ong and family, Jojo and Juliet Redota, Pagdagdagan family, Salvacion Banaga, Rita Nasayaw, Losada family, Nikki Almine, Ronel Roy and family, Mr. and Mrs. Arwin and Eden Nacion and family, Marilyn Padilla and family, Edmundo Thomas Jr., Maria Purisima Balute, Coral family, Ernesto and Ofelia Trinidad and family, Rosie, Roslyn and Rizzi, Edmar Cleofe and family, Arnel Rabago and family, Beth, Dap and Pau, Jocelyn Hilario, Christy and Krisha Borado, Jario Bicol, Marlene Relengado and family, Mr. and Mrs. Adriano Buse and family, Buse Jr. and family, Mylene Condino and family, Nida Voswinkle and family, Mr. and Mrs. Allen Cobilla and family, Corazon Cultivo and family, Constancia Clavisillas and family, Mr. and Mrs. Elmer Onsay and family, Mr. and Mrs. Emmanuel Combo, Rowena Cardano and family, Antonio Perina and family, Mr. and Mrs. Ronald Cope and family, Josephine Clerigo, Mrs. Noralie Andante and family, Dakuya family, Merihilia Balana and Alinyama family, George Vargas and family, Mr. and Mrs. Danfil Mar Calios and family, Rachel Cerdeño and family, Francis Buenconsejo and family, Kim Ivy Calios, Kendrick Nathaniel Taduran, Mr. and Mrs. Mariano Jr. and Abigail Ceres and family, Rosana and family, Santillan family, Dolorosa, Joshua Peña, Nati Busar and family, Bong, April and Marcos, Mr. and Mrs. Alex Coderes and family, Consorte Arsenal family, Mariel Dasir, Mr. and Mrs. Antonio and Fek Lapis,
Mr. and Mrs. Ryan Daniel and family, Mr. and Mrs. Donna Sevilla and family, Jennifer and Roston Coltibo and family, Raquel Gonzalez and family, Virginio Clerigo and family, Rosario Colar and family, Joyce Peña, Zem Bryan, Mary Bas, Marixon Teope, Mr. and Mrs. Daisy Navarro and family, Coderes family, Salome Espiritu, Veronica Vosar, Mr. and Mrs. Pedro Cid and family, Chris Nigel Dasir Competente, Mary Ann Convencido, Emelita Colot, Janet Manaig and family. Petition ni Edna Peña and family, Pio Michael Duran. Special intention, Attorney Maria Yoradel Adrales, Judith Adrales, for protection and safety of deliverance team and successful exorcism and freedom of the possessed person, Pau and Dap, Abby Songko and family, Clark Marvin Calios, Fe Clapis, Maria Salome and Phil Priest, Maria Cecilia Canale. Siringman para sa kapahingaloan kang gabos na mga kalag, urog na sa kalag ni Salvacion, Ludivina, Calixto, Gondelina, Boning, Grace, Lebrado, Jera Madison, Rosendo Sr., Celso, Rolando, Eduardo, Juan, Hermelina, Jacqueline, Rodolfo, Ronnie, Quirino, Corazon, Efren, Rosa, Anacleto, Lourdes, Kyle, Joaquin, Danilo, Rolando, Salvacion, Tirso, Alberto, Nelly, Leticia, Gregoria, Juan, Nemia, Oldarico, Daniel, Seferina, Soledad, Ernesto, Arnold, Bernadette. Para sa gabos ng mga kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Benito San Joaquin, Mary and Hans Emmanuel, Boboy Ong and family, Edito Coral and family, Veronica Bosar. Tawag sa mga kakasalon. Hector Blanco Cantiwi Albay, aking Tolomeo, Conde Blanco asin Ludmila Claveron, Palon, buot mag-agom kiserna konsulta Cantiwi Albay, aking Lorenzo Colasito konsulta, asin Catalina Busi Cumbis. Kaduwang tawag, Joven Burak Bermilio, kan Maliktay, Hacienda, Tabaco City, akin ni Benito Bermilio, asin Marites Burak, but mag-agom kay Fatima Lerida, kan Dapdap Tiwi Albay, akin ni Rogelio Lerida, kan asin Mercy Bragais. Ikatulong tawag, Joshua Malinaw, kan Sagpon Albay, akin ni Rodolfo Malinaw, asin Marlene Agudo, but mag-agum ki Jessa Cleofas kan Lourdes Tiwi Albay, aki ni Juan Cleofas asin Teresita Colina. Mike Oliver Montalvo kan City Residences Mandaluyong City, aki ni Sunny Montalvo asin Marites Pugoy, but mag-agum ki Dailin Contigno kan Misibis Tiwi Albay, aki ni Felix Contigno asin Isabel Pabia. Kunigwaman tabi kamong naaraman na anuman na kaulangan sa mga itinawag na ini, tabi iman makipaaram sa opisina kang parokya. Salamat po. Ngunyan po ang Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat. Dinaog ni Kristo ang kadikluman, ang kagadanan na dara kang pagkakasala. Totoo siyang nabuhay liwat. Sa paagi kan sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, ang sa iyang misteryo paskwal, si Kristo naging satuyang liwanag nin bagong buhay. Ini ang pinagseselebrar niya to sa Domingo kan pagkabuhay liwat. Magkasararo kita sa pagdulot kaining pinakahalangkaw na selebrasyon kan simbahan. Ang misa po niya to, pamamayuhan ni Reverendo Padre Joseph Salando.
Amurawayan sa Diyos, amurawayan sa Diyos sa kahitaasan. Amurawayan sa Diyos, amurawayan sa Diyos, amurawayan sa Diyos.
Igbi kita. O Diyos, nangunyan na aldaw, ulikan bugtong mong aki, sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa mo ang pintuan, pasiring sa buhay, nadaing kasagkoran. Tawan sa mo, namimibi kami, na kaming nagotob kan mga solemnidad, kan pagkabuhay liwat, ning kagurangnan, magbangon sa liwanag nin buhay, huli kan pagbabago, nagibukan si imong Espiritu. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kibamong nabubuhay. Pagbukakan nguso, nagsabi, sa totoo, nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyari sa bilog na Judea, puon sa Galilea, pagkatapos kan bunyag, na ihinarubay ni Juan. Si Jesus na taga Nazaret, kung paano siya linahidan kan Diyos, kan Espiritu Santo, asin kapangyarihan. Naglibot siya sa karahayan, naglibot siya sa karahayan ang ginibo, asin pinapaumayan ang gabos na dinadaog-daog kan Diablo. Hulit ta ang Diyos, kaiba niya. Mga saksi kami kan gabos na ginibo niya, sa runa kan mga Hudeo asin sa Jerusalem. Ginadaninda siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kan Diyos sa ikatulong aldaw, asin itinugot na siya mahiling, bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi, na kan enot pa, pinili kan Diyos. Kami na nakikakan asin nakiinom sa iya, pagkatapos mabuhay siya liwat, hale sa mga gadan. Tinugon niya kaming magharubay sa banwaan, asin magsaksi, na iyon itinakda kan Diyos, na maging hukom kan mga buhay asin mga gadan. Sa iya ang gabos na propeta nagsasaksi, na makakamtan kan gabos na nagtutubod sa iya, ang kapatawadanin kasalan, huli kan sa iyang ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salamat kayo sa Panginoon. Butihin siya, kaniyang gaway walang hanggan. Sabihin ng sambayanan ng Israel, walang hanggan kanyang awa. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magganap.
piras sa pagkabuhay liwat kang kagurangnan, iyuman ang pagrayo sa anuman na kinabanon, asin pag-ako kang anuman na langit nun. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, dainin do aram na ang dikit na levadura na naglelevadura kan bilog na tinapay. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, kung binangon kamo kaiba ni Kristo, hanapon nindo ang nasa itaas, kung saan si Kristo yaon, nakatukaw sa tuo kan Diyos. Katadongan nindo ang nasa itaas, bako ang mga yaon sa daga. Takamo nagadan, asinan sa indong buhay nakatago, kaiba ni Kristo sa Diyos. Pag si Kristo magpahiling na, siya na iyo ang sa indong buhay, dangan kamo man kaiba niyang mapahiling sa kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinog po ang gabos. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot naldaw kan simana agang amay madiklumpa. Si Maria Magdalena nagpalulubngan na sinahiling nangapo hinali na sa lulubngan. Kaya duminalagan siya asin nagpasiring ki Simon Pedro sa kapasiring sa saroma na disipulo itong padangat ni Jesus. Nagsabi sa inda, kinuha ninda ang kagurangnan sa lulubngan, as inda imiaram kun sa insya ibinugtak. Nagluwas si Pedro, asin ang saroma na disipulo, asin nagpalulubngan. Sabay na nagdalaga ng duwa, alagad itong saroman na disipulo, mas marikas magdalagan ki Pedro, na enot asin enot na uminabot sa lulubngan. Pagduko sa pagsiirip, nahiling niya nakalatag ang mga lino, alagad dai siya luminaog. Uminabot man si Simon Pedro na nagsusunod sa iya. Luminaog sa lulubngan, asin natanaw ang mga lino nakalatag. Asin ang panyo na nasa ibabaw kan payo, dai nakalaag kaiba kan mga lino, kundi nakasuhay, nakalukot sa sarong lugar. Dangan naglaog ang saroma na disipulo, an enot mag-abot sa lulubngan. Naghiling, asin nagtubod. Tadai paninda na sasabutan ang kasuratan na kaipuhan, mabuhay siya liwat, hali sa mga gadan.
An marhay na bareta kan satong kaligtasan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Si Kristong kagurangnan na buhay liwat sa mga gadan. Aleluya, aleluya. Gabos, aleluya, Aleluya. Parakpakanta po ang satuyang kagurangnan. Siya buhay na buhay gikan sa mga gadan. Happy Easter po sa inyong mga tugang. Happy Easter po. Ang greetings na iyan, ang pagbati na iyan sarong kapahayagan na kita mga Kristiyano, asinan sa tuyang Diyos, buhay. Sabi ni San Pablo sa enot niyang surat sa mga taga-Korinto, Kapitulo 15, versikulo 14, kung si Jesus dahil nabuhay liwat sa mga gadan, mayong kamugtakan, ang samuyang pagharubay sa indo, ang samuyang pagtukdo, asinin huli ka iyan, mayo man nin kamugtakan ang sa indong pagtubod. Kung dahil nabuhay, ang kagurangnan. Mayong katuturan, mayong kahulugan, ang sa tuwing ginigibong mo niya na pagtunton, pagsalubong, mga pagprosesyon, ang sa tuwing mga pagsiselebrar na mga sakramento, pagkumpisal, pag-Eucharistia, mayong saysay ini, puro sa ini pasali o sagin-sagin, kun si Jesus dai nabuhay liwat. Fake news ini gabos. Pero bako ini fake news? Dahil tunay mananggad si Jesus nabuhay liwat sa mga gadan, asin ang nagpatotoo, iyo si mga nakamidbid sa iya, asin nakahiling sa iya. Kaya nga ni po sa Ebanghelyo, nadangog ta, duwang disipulos nagdadalagan, pasiring sa lulubngan, tas indan nabaritaan ni Maria kan Magdala. Asin, nagtubod gayod, pero da ilubos. Gayod, habang nagdadalagan sinda, pasiring sa lulubngan, dakol na mga nagdadalagan sa sindang isip. Gayod, napupurisaw pasinda, ninhuli sa pangyari ka na kaaging aldaw, na ang sindang namumutan na nagadan, sa sarong kagadanan na makakasupog sa krus. Asingunya na naman, nabaritaan sinda na nawawara ang hawak kan sindang maestro na ilinubong pa sa naninda. Ano daw nang nangyari? Pasain daw sinda. Ano ang kamumugtakan ninda? Inigayod ang sindang mga pigi-isip, mientras sinda nagdadalagan. Pero may sarong painting na nagpapahiling kan pagdalagan kan duwang disipulo ng kagurangnan ni Pedro, asin kan daing inaranan na disipulo, pero sinabi sinang namumutan kan kagurangnan. Si Pedro gayod tamas matua, kadakol na niyang inagihan, kadakol na siyang mga na hiling na mga pagkukulang asin mga bagay na di siya nag-asenso, mga failures niya sa buhay. Kaya gayod mas dakulan sa iyang mga kaputan asin mga kaaditan. Pero ining mas hoben na disipulo, mas marikas magdalagan, mas marikas siya magdalagan, ninhuli tabako sa na siyang mas hoben, kundi ang sa iyang puso nagkukutob na ini nagayod si pagtataram ng kagurangnan, kaya siya buhay pa, na siya magagadan alagad, mabubuhay liwat sa mga gadan. Kaya nga ni siya marikas, mas makaskas ang paghiro pasiring sa lubngan. Pero ang lalawgon kando mahiling mo na si Pedro, pano ning kaaditan, ining hoben, mas hoben na sinasabing namumutan na disipulo, ang lalawgon niya, masinggaya. Medyo may kaaditan, pero may sanggaya dahil haram niya sa kairaroman kan sa iyang puso, ang kagurangnan na buhay liwat, sugon sa iyang promesa. Kaya mga tugang, sindang mga nakahiling si Pedro, asin ining si Juan, asin kadakol pang pinahilingan ng kagurangnan, sinda ang mga nagtataram na si Jesus na buhay liwat, asin suminakat sa langit, asin ngunyan siya kagurangnan, sagkod paman, daina magagadan. Kaya sa ngaran niya, gabos dapat manikluhod,
gabos magsamba, gabos magpasakop. Kaya kita mga tugang, bilang banwaan, nabubuhay sa paglaom. Takon an Kristong na nagpromesa ng kaligtasan, day nabuhay liwat, kita, day man makakalaom na mabubuhay man liwat, hanggang lulubungan sa nakita. Pero ninhulita si Kristo, day na natagpuan sa lulubngan, ninhulita na buhay liwat, ang sa tuyang buhay mga tugang, day matatapos sa lulubngan. Sigun sa promesa ng kagurangnan, gabos kitang binunyagan, gabos na nagtutubod, asin nagsusunod sa iya, magkakaigwan ng kairasan sa buhay na mamurawayon, sa buhay na langit nun. Asin iniyan nagtatao sa to, nin kusog. Iniyan pinaghugutan ta, nin paglaan. Ini mga tugang nagtatao, nin kahulugan. Sa satuyang buhay, minsan kita mag-agiman sa mga diklom, asin mga kadipisilan sa kinaban. Igwang paglaom. Tamayo na ang kagurangnan sa lulubngan, nabuhay siya liwat. Lugod ang gabustang nahilingon niya na si Manasa. Ang mga pagprosesyon na ginibuta, ang mga pagpamibi, pagpenitensya, ang pagsilibrar takan mga liturhiya, magdara sa to, arog sa nangyari, kan ining namumutan na disipulo, kan paglaog niya, duman, nagsiirip siya sa laog kan, lulubngan, nahiling niya, na si lulubngan may nakatipig na lino, na tela, aram niya, midbid niyan kagurangnan, sarong mahusay na tao, pinagtitipig niya sa iyang hinigdaan. Ut sabihon, dai hinabon, takong hinabon ito, marunggal ko ta na, itong sa indang naabutan. Pero dai, mahusay, sarong linong tinipig. Asin ito, para sa iya naging tanda, na an maestro sa iyang amigo, tunay na buhay. Kaya kan nahiling niya, nagtubod siya. Lugod kita mga tugang sa kadakol na pinahiling gayod ng kagurangnan sa sato. Sa mga ordinaryong pangyayari sa satuyang buhay. Sa paagi kan mga nakasalamuat ta, nakasabatan ta. Sa mga namatean ta. Sa mga pinasabong sato ng kagurangnan, lugod kita, makahiling asin magtubod. Asin sa paghiling, urog na magtubod. Kaya, darahon ta ining pagtubod na ini sa satuyang ural daw na pamumuhay. At amanon ta ini urog na sa paagi nin pagsimba duruduming. Taan Easter Sunday mga tugang, iyan ang sa tuwing pigsiselebrar kada Domingo sa bilog na taon. Pinagsiselebrar taan misteryo kan sa tuyang pagtubod na si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, asin mabalik giraray. Darahon ta ang pagtubod na ini sa pamilya, sa trabaho, sa satuyang mga pinagahampang na problema. Darahon ta ang pagtubod na ini sa satuyang mga plano sa buhay, sa mga pangarap ta. Darahon ta ining pagtubod na ini, sagkod sa kailangan, sa kaluyahan, asin kagadanan. Dahil ang pagtubod na ini, magdadaras sa to, sa buhay na daing kasagkoran. Sarong pakisumaro sa kapanuan, kan buhay nin Diyos. Buhay na langit nun. Happy Easter po sa inyong mga tugang. Asin lugod, an agang ini, an Easter morning na ini, mahiling ta ini urual daw sa tuyang buhay. Na kada pagsirang kanal daw, marumduman ta, nagsirang man ang akin ning Diyos, hali sa mga gadan. Siya karibanan nindo, sa paglakaw nindo, urual daw kan sindong buhay. Ninhulit po kita, mga tugang, nagtubod, asin binunyagan sa pagtubod na ini, kita mga aki nin Diyos, mga disipulos ni Kristo, asin naging templo kan Espiritu Santo. Kita ngunyan magpanibago kan sa tuyang mga panuga, kan bunyag. Asin kasabay po kay ni, na pagpasakop niya to sa mahal na Diyos, iyuman ang pagsikwal niya to sa pirit nagsasakop sa satuyang buhay.
ang karatan, ang demonyo. Kaya, gabos magtindog sa pagbago ng panuga, ang mga may kandila, pagkutan po ini, ang mga lay minister, magandam, kan holy water, kamo po, matabang paglibot para sa bendisyon pagkatapos po pagwirik nin agwa bendita pagkatapos kan bago kan panuga. Mawirik. So may mga kandila pwede Orog na namumutan kong mga tugang, huli kan misteryo Pascual. Linubong kita kaiba ni Kristo. Tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pagkatapos kan pagutob kan Kuwaresma, baguhuntan mga panuga sa banal na bunyag, na kaito sa tong sinikwal sa Satanas, asinan siyang mga asinanugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Kaya, isinisikwal nindo si Satanas. Opo, sinisikwal niya mo. Asinan gabos niyang mga gibo. Opo, sinisikwal niya mo. Asinan sa iyang mga padaya. Opo, sinisikwal niya mo. Nagtutubod kamo sa Diyos sa mga makakaman kaglalangkan langit na sindaga. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod kamo kay Jesu Kristo. Bugtong niyang aki sa tong kagurangnan, namundag kiberen Maria, nagtios sa God sa kagadanan, asin ilunubong na nabuhay liwat sa mga gadanan, asin nagtutukaw sa to kanama. Nagtutubod kamo. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod kamo sa Espiritu Santo, sa banal na katolikong simbahan, sa puro pakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na dahing kasagkoran. Opo, nagtutubod kami. Asin ang Diyos na makakamanaman ni Jesu Kristo sa tong kagurangnan, na nagtaw sa to nin bagong buhay sa tubig asin Espiritu Santo, asin nagtaw sa to kan kapatawadan sa mga kasalan, at amanon kita kan siyang grasya kay Jesu Kristo sa tong kagurangnan sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pagbendisyon sa indo kan agwa bendita, magpanguros po.
Sa mamurawayo na aldaw na ini, kan si Jesu Kristo nagbangon sa mga gadan, asin nagbalik sa to kan buhay ning grasya, mamibi kita sama, asin maghagad kan sa tong mga pangangaipo. Sabihon ta kagurangnan, ninanyugan sa mong pabibi. Kagurangnan, ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan kan Diyos, mabago kay Kristong nabuhay liwat, asin magdara kan bareta nin paglaom, asin pagkamoot, sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga bagong binunyagan, magtalubo sa pagkamoot, asin sa liwanag ni Kristo. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugan sa mong pabibi. Tanganing ang satuyang komunidad makamati kan kagayagayahan kan pagkabuhay liwat sa kaugmahan na sutong inihira sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugan sa mong pabibi. Tanganin ang mga naghehelang asin mga naghihingagdan, magdanay na bukas ang nakakaumay na buhay ni Kristo na may kapangyarihan na magranga sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugan sa mong pabibi. Tanganin ang mga nagagadan pasana, asinan gabos na mga gadan, magkamit kang katuninongan asing kaugmahan sagkod paman sa presensya ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugan sa mong pabibi. Para sa sindong ipinapanata, no, sa bilog na simanang ini, sagkod ngunyan, na Domingo ni pagkabuhay liwat. Para sa indong mga namumutan, sa mga sa dirindong, asin personal nindong intensyon, derhon ta sa kagurangnan. Sabay tama ng mga intensyon kan gabos na nagtatarabang po digdi sa tuyang simbahan, si mga nagtataon ng kusog, kakayanan, panahon, asin kayamanan. Tanganing urog na magtalubo kita bilang sarong banwaan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na mahinanyugan mga pamibi na idinudulot niya mo sa dalisay na buot, pakusugan sa mong pagtubod sa pagkabuhay liwat kan si mong aki, tanganingan kaugmahan kan Pasko magdanay sa mo, huli man sa naki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangalingan siko, asinan sindong atang, makumalugod kan Diyos amang makakamhan. Ako ang lugod kang kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nagrurukyaw sa mga kogman kan Paskwa. Nagdudulot kami nin mga sakripisyo, nauli kay ni ang simong simbahan, makangangalas na namumundag liwatasin pinapakakan uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa bangging saldaw na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Na siya gayo ang tunay na kordero na nagpara kan makasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan. Asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugman kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit noon na bertudes, asinan mga angeles na potestades nag-aawit kan himno kan simong kamurawayan deng tapos na nagsasabi. Kagurang na ni kanang gadan banal, sinanggabos na linalang na inataman mo, maninigong nag-omaw si mo, huli, tas sa imong aki sa mong kagurang na Yesu Kristo, sa bagsikasin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, as hindi ka nag-uuntok sa pagtipon kan banwan para sa mo, tanganing poon pagsirang sagkod, pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nagkikimayrak, na nagarang sa imo na ining mga atang na dinarami sa imo tanganing mabindisyonan, papagkanigwang pabanalon kan iyo man sa ng Espiritu, tanganing maginhawak asin dugo kan sa imong aki sa mong kagurangnan Yesu Kristo. Sa sayang pagbuot, sinaselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasiluiban, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat sa imo nagbindisyon, binaak asin tinao, sa siyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkanyamaning kalis asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainin kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, idi pag-ibunin do sa pagrumdom sa sako.
misteryo kan pagtubod. Kristo babalik iraray. Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat. Si Kristo babalik iraray. Kaya kagurangnan kami na nagroromdom ka nakakaligtas na pasyon. Kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat. Asin pagsakat sa langit, siring man. Kaming nagahalat kan sa iyang ikadawang pagdatong. Nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilingyan na mimibi kami ang dulot kan sa imong simbahan asin sa pagmidbid mo kan hostya na sa pagsakripisyo kaiyan, minawot mong maulian buot. Itugot mo na kaming binabago kan haw kasindugo kan sa imong aki. Pano kan sa iyong Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibunya lugod kaming ding sagkod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imong mga pinili. Makamtan miyan pamana enot kaibakan urog kapala de Birhen Maria, ina ning Diyos, kaiba ni San Jose sa iyong esposo. Kaibakan sa imong mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, pating gabos na mga santos sa danay nindang pagsurog sa tubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining hosya kan sa mong pakipagulian na mimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninongan na singkaligtasan sa bilog na kinaban. Ang sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanigwang magsarig sa pagtubod asin pagkamot, kay bakan sa imong surugoon, si Francisco, sa mong Santo Papa, asin kan sa mong obispo, si Joel, kay bakan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi, ang mga panuga kining pamilya na binuot mong makiatubang sa imo, magayo na kay raking pagsararos sa imo ang gabos mong aki sa inman sinda nakawarak. Ang mga tugang niya mong gadana sining gabos na nagpagaya-gaya sa imo na nagtalikod na sa panahon na ini. Mabuot mong akoon sa imong kadean, naglalawom kaming makakaduman tanganing sarabay kaming mapano sa God paman kan simong kamuruwayan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan sa paagi niya, iwinawaras mong gabos na karahayan sa kinaban. Uli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukduan ka man nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyamo na yawang ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit, ang sa mong kakaroon sa arwaldaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatay
samuyan, asinare kami pagdara sa sugon. Kundi agawa kami sa maraot. Agaw kami sa gabos na maraot na mimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay, natalingkas sa kasalanan, sin manligtas sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglawmas sin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Unitas sa imoan, kahadean, asin at kapangyarihan, siring man ang kamurawahayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles katuninongan, iwinawalat ko sa indon sa kong katuninongan, itinataw ko sa imong simbahan na sin papagkanigwa na siya mapatunino nga sin magkaburunyog, susog sa nabubuhay asin naghahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindog a boss. Asin sa imong espiritu. Magpatiniron po kita kan tanda ning katuninongan. Peace Happy be with Easter you po. all. Peace be with you. Happy Christ is Easter. risen. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpaparak mga kasalan kan kinaban, napod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan.
Mamibi kita. O Diyos, silingan sa imong simbahan, sa danay asin banal na karahayan, tanganing binago kan mga misteryo Pascual, makabot siya sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamos, exules miserere, a te suspiramos, Eblentes et flentes, in ad lacrimarum Mariae. Reanimo, advocata nostra, eius Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Ut beneficiamur promissionibus Christi. oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpusit animam, ut dinium Filii Tui habitaculum efecemeretur, Spiritu operante preparasti, Daud cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessioni ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum, Dominum nostrum. Matokaw po sa may tukawan para sa nagkapirang mensahe, enot, ang mensahe ng pasasalamat, kaduan mga pagirumdom. Diyos, maray na aga po sa Saindo Gabos. Happy Easter! Happy Easter. Sangkan po kan Paris Pastoral Council, pamamalo sa tuyang Kura Paroko, Reverend Father Joseph Salando, asin sa iyang kaibang padi, Reverend Father Erwin Piraha, buot ko pong kuahon ang oportunidad na ini para makapagpasalamat sa mga tawong naging parte kan okasyon po kan Holy Week. Hanggang ngunyan po na pagkabuhay liwat ni Jesus. So, inot po para sa mga nag-donate kang flowers, Rita Kular,
Doktora Maalat, Leonela Buban, Engineer and Mrs. Sally, Miss Saira Bulawan and family. Sack of rice and food, Anonymous, Mr. Salvador Combo, Bibal family. So nag-sponsor po kang Last Supper. Mga Easter Angels, as in mga magurang. Easter Angel 2024, Maria Welsi Veronica Praxidio. Grandparents, Cyrus and Resurrection Clotario. Siringman po kay Mr. Antonio Colar sa pagpraktis kan mga aki. Ini pong mga kaakian na taon po di na nahihiling tapo. Mga sayos, Barangay Public Safety Office, MDRRMO Team, PNP TV, Huruan Barangay Tanod, Huruan Barangay Council, headed by Barangay Captain Ricardo Trinidad. Siringman po sa mga PASO Honors, San Pedro Apostol, Colar Family, Senior Santiago El Mayor, Leonela Buban and family, Sanodas Tadio Apostol, Rosario Colar and family, Agony in the Garden, Salvador Combo, El Señor de Pasencia, Salvacion Rodriguez, Jesus Nazareno, Verses Silian family, Santa Veronica, Consolta family, Angostia, Lapieta, Clerigo family, Santa Cruz, Glenda Turabago, Santa Maria Salome, Doktora Tersita Colina, Santa Maria de Bitanya, Sopronia Cuerdo, Santa Marta de Bitanya, Bong Camo, Santa Jacobi, Jade Bongkoden, Santa Maria Magdalena, Rianlina Duran, San Juan Evangelista, tapos so Resurrection po, Adelaida Chulata and family, Santo Enchero, Lotario family, Mater Dolorosa, Credo family, Santa Maria Tisima, Doktora Maala family. Siring po man sa mga nagbarasa kan pasyon kan Biyernes Santo, na sa tuya pong nadangog, mga magayunon po ang sa indang mga boses. Salamat po kay Rios, Digna Cuate, Maria Clavisillas, Seos Dacuya, Alex Convencido, Jesus Colina, Silidonia Cuerdo, Salome Cular, Tibay Cleofe, Nora Colina, Vicente Rangasa, Erlinda Serino, asin Antonio Cular. Siringman sa mga mahiguson pong 12 apostoles na naglibot po sa gabos na barangay poon kang Lunes Santo hanggang Biyernes Santo. Nestor Monchoa Jr., Christian Flores, Herminio Dacuya, Allen Cubilla, Jemmy Clerigo, Benaventura Periña, Melvin Colar, Sopronio Conogana, Paterno Clerigo, Adriano Bossi Jr., Arnel Cular, Berhinio Cular. Siringman po, so nagtao po sa to o naghiras kan sa inda po na mga testimonya. So, 7 palabras speakers. Enot po si Ma'am Eugene Miñas, Ma'am Araceli Cular, Ma'am Catalina Tolentino, Sir Macho Lucena, Sir Army Clado, Sir Howard Bente, and Sir M. Periña. Siringman, ini po nahiling po niya to, digdi sa stage na magayon na ini pong pigmisahan, altar. Ang nag-ayos po kay ni sa mga IPs po duman. Ang salamat po kay Salvacion Bernarda, kay Maria.
Siringman po sa Birth Barangay Emergency Response. Lito and Mila Bungalbal Family. Buds Mobile Sound System. Barangay Pastoral Council, Pramayong to Sugod. Paris Religious Organization and Liturgical Servers. Parish staff, Parish and Shrine Volunteers. Siringman po, sa mga sponsor po kaitong mga nagbarasa, Analinda Culio, Marilyn Priya, Melinda Cantes, Maria Coloquet, Emily Morate, Salvi Bobiles, Kale Elementary School. Then, siringman po ining duwata pong seminarians, si Seminarian Xavier Ribulanan and Angelo Manriel and Clayford Calais. Thank you po sa indo pong tabang po digdi sa samuyang parokya ngunya na Holy Week. So sa gabos po na mga grupo as in individual na nagtarabang, nagpreparar as in nagrilinig para maging magayon, as in maayos, solimnian sa tong selebrasyon ngunya na Semana Santa. So Diyos mabalos po, ang gabos po na sa tuyang mga naginibuhan, na karahayan, digdi po sa satuyang parokya, Diyos na lang po ang magbalot sa satuya. Salamat po. Ate Sheng. Salamat po, Ma'am Sean. May nagkapera lang po ako man gustong idagdag. Buot kong pasalamatan ng mga barangay na nagtao po nin tabang para sa signature campaign na igagastos ta po, dadagdag sa gagastusuntang pagpakaray po kan simbahan na pupunan ta po sa bulan na Abril. Kung nahiling po nindo, may retablo dyan na naka-drawing, proposed design, as in man digdi sa luwas, ining sarong tarpulin, digdi yan sa baba, as in digdi sa gilid. So nahiling ta po na arog kining okasyon, igwala man kitang mas hiwas-hiwas na sisirungan. As in lalo na pagpiesta. Kaya yan man po ang saro sa mga rason kung naghihinguwa kitang mas mapakaray po ining sa tuyang parokya. Sa tabang nindo, as in sa kadakol pang mga devotos, nin mahal na ina, nagikan sa luwas kan sa tuyang parokya. Pero digi sa tuyang parokya, gusto tang pasalamatan ang mga nagtaraw po sa indo sa signature campaign. Mayo pa ininin summary kan gabos na pero igod digding listahan. Sa iling i-vote kong i-recognize sa Huruan, Purok 1, 8,270, Purok 3, 1,005 pesos, Purok 4, 2,936, Purok 5, 1,340 pesos. Sa Barangay Dapdap, 1,230 pesos. Siringman, sa may dagdag pang Barangay Dapdap na 8,835, Misibis 9,025 pesos, as in Anbarais 1,490 pesos. Pera pak po kaini si mga disipulos nagrilibot man. Po. So sana po dahil kamo mapagal magsawa, kung igwa magtao, kung mayo di sa sunod. Pag igwang bendisyon ng Diyos tinaw sa indo magtao, tan bendisyon na tinaw sa to, itatao tama na bendisyon. Tanganing an bendisyon na hindi mawara, kundi urog pang magdakol. So yan po ang promesa ng kagurangnan, urog na sa mga tatao na may kaugmahan ng puso. So magigibot ta po ini dahil buhay ang Diyos, nagmamangno siya, sinan mahal na ina, milagrosa, kadakol na milagro niyang ginibo. Kaya po, salamat po sa indo, sa satuyang komunidad, na nag-aataman po kaining sa tuyang simbahan. Preparasyon taman po ini sa 2026, pagselebrar takan kadakol na milestones kan sa tuyang parokya asin santuario. So dahil ko na muna yan sa saro-saroon. Kanakaaging simana naglaog sa special project, in total po is 50,006 pesos. Kaya ang total po, grand total, i-add ta po ini sa naenot,
na 640,828 pesos and 50 centavos. Igwa na po kitang 690,894 pesos and 50 centavos. Pigtatagamat na po ini sa retablo ng kantidad na sa 2.5. So, magtiwala kita, maabot na po iyan. Salamat po kay Carmen, Anonymous, Medrobil, Enterprises Incorporated, Anonymous, St. Pius, the 10th Parish, and kay Mylene Mayores. Sa mga buot po na magtabang, igwa po kita nin alkansya, nin pagkamot sa parokya. As in, may mga manlain-lain po dyan na mga souvenirs. Pero ining maabot po na April 30, gigibunta ang enot na pagtatanghal po kan musical, Bicol Musical, ang title Huruan. Ayaw po digdi sa wala o sa tuon nindo, ayaw po dyan ang poster. Huruan, a Bicol Musical, base po sa sinurat ni Mr. Abdon Balde Jr. na Istorya kan Walong Milagro ni Nuestra Señora de Salvacion. Ang enot na pagtatanghal, gigibon po digdi sa Huruan Pier. Alas 5 nin hapon, matiripon kita, mapuon, alas 6. Mga 2 oras po ini na musical play. Pagtatanghal, may barayle, may karanta, pero may istorya po ini. So, abangan ta po ini, asin suportahan. Iba lang imbog po nindo, i-share sa iba. Dahil ang ikadua po kayo ni sa Legazpi, sa Astrodome, May 3. So, and sa BUTC, sa Tabaco City, sa Bicol University, May 17. Piglalakaw ta po sa ibang venue, buta pong maabot at least sa tulong syudad po digdi sa Albay. So, day pa po, sigurado suligaw, pero dahil piglalakaw ta po. Baad po mga July and then August, kabangaan kan July asing kabangaan kan August, maduman man po kita kaining, dadaron ta ining musical sa ibang parte kan Bicol. Sorsogon, Naga, Irigad, Nabwa, asin iba pang mga pwede tang maabot na lugar. So, ano po digdi sa Huruan, dahil hali po digdi ang istorya ta po ini, mayo po ining bayad na mayo ining ticket. Ano po? Diyan po sa pier. Pero sa iba po, may ticket po ini, fundraising ta naman po ini diretsyo para sa tuyang mga project po, digdi. So, minsan mayo na, mayo ining bayad, pwede ka mo magtao kung gusto po nindo, kung yaon sa buot nindo ang pagtao. So, yan ang sasana po kung paano mga susunod na mga aktibidades. Ikadua po, katakod po kan ining musical. May 1 po, Mayo 1, holiday po iyan. Gigibunta po sa pier an alas 4 nin agang misa, pagdespedir ki mahal na ina bago siya maglibot sa bilog na Albay. Mabisita salbosyan sa Albay. Bilog na bulan nin Mayo. 10 parokya ang bibisitahon. Pero pupunan ta po yan sa Santa Misa, asin alas 5 nin aga, prosesyon sa dagat, maritime procession. Ali, Huruan Pier, sagkod Sawangan. Haling Tiwi, sagkod Legazpi. So, horohalawig po ining prosesyon. Agihan po kayo ni ang Sula Channel. Siyempre, dyan sa Tabaco, Bakakay, Sula Channel, Partikan Rapo-Rapo, asin Santo Domingo Pasiring po sa Legazpi City. Mga abuton gayud po ininin mga 5 oras. Titistingon mo po kung ano mananggad, perang oras ang kaipuhan para makaabot duman po sa Legazpi. Pag-abot naman po sa Legazpi, may gigibon po duman na welcome mass sa Sawangan Park. Pag alas 5, alas 4 misa, alas 5, pupunan po pag-assemble, pasiring, malakaw po sa pasiring sa Albay Cathedral. Ini po na gapos ini, pigapod tang Inang Magayon, Maritime Procession, tapos kadua Inang Magayon, Grand Procession. Sa Mayo 4, first Saturday of May, gigibon po ang Inang Magayon Grand Aurora sa Legazpi. Po naman po sa Albay Cathedral, pasiring po sa Tamauyan, Barangay Tamauyan, kung saan makukuhaan pinakadakulang imahin mahal na ina, digdi po sa Bicol. So, duman po sa Barangay Tamauyan, maagi po yan na St. Padre Pio Diocesan Shrine in Paris, Sarawis. So, iyan po, abangan sa na po nindo. Mag-like po kamo, mag-follow po sa Facebook page
kan Huruan Church. Ang ngaran po, Huruan Church sa Facebook, siring man po sa YouTube channel. So, tanganing magdagdag po, so may mga Facebook man sa Indo, may YouTube, mag-like po kamo kaining sa tuyang channels and Facebook page para sa mga informasyon. So yan man sana po. Pagluwas po nindo, di ko aram ko naka-second collection. So mga gusto, siguro so bago nag-collect, dahil man naabot gabos. Sa mga gate po, may nakatindog po dyan na mga acolytes, mga kolektora. Kung buot po nindo, magtao po kamo kung ano man po ang nasa buot po nindo. Pasalamat atang pasasalamat sa kagurangnan asin man ekspresyon kan sa tuyang debosyon sa mahal na ina. Igwa po nin mga pakakan po palan, pakatapos kaning misa, igwa po dyan na pagoto, palugaw, sa luwas po dyan po sa may parking digdi sa baba. Okay? So yan man sana po, Diyos mabalos po sa indo gabos, asin bendisyon ang kita ni Diyos. Matindog po tabi gabos. Hello. Special na pasalamat sa mga anghel na yaong digdi. Parakpakanta po sinda. Mga aki, mayon pa yaong na digdi. Salamat sa Indo. Thank you very much po sa Indo. Katapos kayo ni mapapicture si mga aki, digdi po. Asin man si iba pang mga grupo. Okay. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idukoan payo, maghagad nin bendisyon. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakaman, huli kan solemnidad kan Pasko ang unyan, asin kairakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa indo sa buhay na ding kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat, kan bugtong niyang aki, panoon kamo kan mga premyo nin buhay na daing kagadanan. Amen. Asin mantang tapos na, an mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan, kamong nagsiselebrar kan mga kaugmaan kan piyesta Pascual, huli kan sa iya man sa ng pagtabang, makaabot na nagrurukyaw, an mga kalag sa piyestang ini, na sineselebrar sa kaugmaan sa God paman. Amen. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakaman, anama, asin aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Viva la Virgen! Viva! Viva ang sayang aki na buhay liwat sa mga gadan! Viva! Viva ang mag-ina! Viva! Pakanta po ang mag-ina, ang kagurang ni Yesu Cristo, asin si Santa Maria ang Birhen. May pakawat po sa mga aki, Easter egg hunting. Mag-ano lang po. Kung gusto makikawat. Makitabang na po pagdarakan tukawan sa lao.
siya. Yan. Thank you. Baby, tigil ka na. Ampang duman. Ampang sa mga nagretrato.